Ferruh, ur teẓriḍ ara ma yessufeɣ baba lmal-nni mi akken teggra deg uxxam? Yessufeɣ-iten, yerna meskin, wellah yeṭṭxen lmal-is yuḍen mliḥ. Ulac wa t-id-yestafun. Lmal, ulamek iqqim i laẓ. Waḥ tura yir tilufa. As Rebbi akk mačči ad yeḥyi setḥa. Ar nekk ay yessufɣen lmal. I lukan ur teqqaseḍ ara, acu lɛib yellan deg-s? Tidet d tasawent ma yuḍen baba, d nekkni ara iruḥen annect. A Rebbi d nekkni i yesɛan. Ay arrac n Ǧerǧira, a widak tečča. Yerwel. Tarewla tefda bab-is. Wissen ahat ur nɛewwej ara di tita ubeckiḍ, neɣ ur d aɣ-yehwi ara ad t-nḥaz. Akka xir. Yerna atan isbur-d akk iman-is. Wissen acu akka yebɣa ad t-ixdem akka. Lukan i t-ssawḍeɣ, ad s-sfelseɣ akk tiqejjarin-is, wa ɛeddam icemten. Ameɛna akka i d-nnan, lbaraka kan ad t-nḥaz. Azul fell-akent a tullas. Ahat tfeqɛemt. Ur neḥṣi ara dagi i tellamt. Yiwen n waddam kan i d-neḍfer i wakken kan ad t-nessefqeɛ. Ih, ya Rebbi tettim ul-iw, armi briɣ usagem yerreẓ ur itteklal. Fkemt-aɣ ad nsew cwiya n waman ma ulac aɣilif a tullas. Ṣaḥ. Iṣeḥḥa Rebbi. Ad kent-ifk Rebbi tazmert igerrzen a yessi-s n laṣel. Aṭas i tmetti jida, a ɛemmi Ganagi. Asma ruḥeɣ s axxam ad akent-d-awiɣ yiwen. Ala, ulayɣer tceṭṭneḍ iman-ik. Yura-yas ad yerreẓ, yerreẓ. Yeǧǧa-kent lehna a tullas. Ruḥ ad d-ihna. Ar tufat. Yeǧǧa-kent lehna. Laman. Wi fehmen yettɣaḍ meskin, ul-is d amuḍin ɣef ayen isell yettwali. Yif-it win yellan d abhim, ad yečč ad yeqqim, yertaḥ si ddunit-agi. Yekkes aḥebber d ttxemmim, d awren neɣ d acrim, yeǧǧa amur-is di tmusni. Azul a Dda Qasi. Tikkelt-agi, ad k-ncuḥ cwiya. D akken teẓriḍ, nekkni nuɣ tannumi ntett tiserbin n wiyaḍ. Ur ttarrat ara ayagi d timuhbelt. Imi yella wanda i teḥwaǧem ad iyi-tafem. D tidet. Ad k-neddem tixsi-agi. Syin ṭṭmeɛ di Rebbi ad k-d-rrem si Yeḥya. A jmaɛ liman ma ǧǧiɣ-k ad tt-tawiḍ. Ay axabit ur nettsetḥi, a win ur nettagad Rebbi. Tuɣ tannumi ay argaz sɛda. D acu i k-yuɣen akka? Err-iyi tixsi! Ah! Err-iyi! Err-iyi! Hedreḍ ar sidi! Err-iyi! Err-iyi! Hedreḍ ay amɣar n ǧahennama! D acu i k-yuɣen? Sers iman-ik! D nekk ay Sliman. Lhiɣ ar win yelhan. Diri-yi ar win ddir. D win ur nelhi ɣur-i. Iwa akka ṭṭef, ṭṭes-im. Wagi d amɣar. Susem keččini. Awma. Kker. Aḥmed, Muḥ, Ɛli. Awit tixsi-agi ar rreḥba, zenzem-tt. Ad ɣ-tafem usawen. Ɣas ur ttkel fell-i a Sliman, nekk ur ssineɣ ara ad zenzeɣ yemma. Ma yella kra d wigi. Ula d nekk a Sliman, leɛmer zenzeɣ, leɛmer d-uɣeɣ. Ur nessin ara akk ihi. Awma, ini-ak d amusnaw lmay. Ay ak-telliḍ d ameksa, ttjara deg-s. Ur ḥdaǧeɣ ad issineɣ ad ṭṭfeɣ imru i wakken ad izmireɣ ad zenzeɣ tixsi. Ugadeɣ ad wen-truḥ am tagi yečča uɣyul. Ruḥ a Uma, ddu awi-d ssuma-s. Ma yuyac-iyi, telliḍ kečč, fell-ak ad ttkayaɣ. Aṭas i nserwet akken, uqbel ad d-nernu ibujaden-agi. D acu? Ad tuɣalem ad tlemdem. Ad tezwirem kan tiɣin n wawal. السلام عليكم. السلام ورحمة. Warafa, ur teẓriḍ ara aɛeddam-nni d-iɛeddan ṣṣbeḥ-agi, acu yebɣa ad t-ixdem? Lxaṭer zad-nni ɣer dayen taggara-agi. U d tagi d tikkelt tis ṛebɛa i d-yerna afus ɣef uqerru. Ima d Kebya Caɛban, waqila ttxellaṣen s tguni. Yerna ufan anda akka ddan. Lukan yella kra yettruḥun ad xellṣen sɣur-sen. Ruḥ siwel-asen a Ɛetmani, ad truḥ. Ur ẓriɣ ma yella kra yexdem uɛeddam-agi. Acu ara yexdem? Ma yeṭṭes ad yawi tacekkaṛt n wureɣ. Dagi, nekk ur ẓriɣ tacekkaṛt ad s-fkeɣ snat. Tettum taqsiṭ i s-xedmen i Lḥaǧ Ɛmer asmi s-sserɣen tisirt? Acḥal d akufi yuɣal d iɣiɣden. D tidet, nekk ur ɣer ḍruf-agi, ɣas ad nerfed taḍlat ɣer temsalt. Ṛebbi tura ad d-awḍen yiɛessasen ad nẓer. Azul fell-awen. Azul fell-awen. Ansuf yes-wen. Amek akka tga teqsiṭ n uɛeddam n ṣṣbeḥ-agi, a Malik? I tura kenwi, acu d axeddim-nwen? Ad awen-d-sfehmeɣ amek teḍra tedyant. Yeɛreḍ uɛeddam ad yekcem ɣer tessirt. Netbeɛ-t yerwel. Ur tessineḍ i yezmer ad t-yexdem. Ɣas ṭṭseɣ ɣef sin imeẓẓaɣ ara ttagadeɣ. I lukan di tenṭi, ad ixelleṣ ayen ur ixdim. Ad d-iqqim d ticeɛfit i s kra n win n lɛali. Ɛedda mi cemmu. Ad d-nawi aql-i d tiyemma ɣef terbaɛt-agi n Ɛedda. Ala, igerrez wayen akka. D ayen iwatan a tarwa. Xelṣeɣ lḥeqq-nwen. Ẓrit ɣef nnbi ay atmaten, tikkelt-agi ad nessemɣer lxeṭṭiyya, ad tt-ixelleṣ win i tt-istaḥeqqen, win ur d-nettnejmaɛ ara di lfayet. Kunwi, mačči yiwet tikkelt i tettuxeṭṭam. Ass-agi yewwi-d lḥal ad txellṣem. Tnejmaɛem ur d-tferrum, terram tilɣa n wawal, yerna tettxeṭṭim. Ifehmen d wi isehlen. Nekk dɣa sya d tawant, ur ttnejmaɛ, ur d iyi-ttxeṭṭim. Zgiɣ ccɣel-a nekkini. Ihi, ad tenfum neɣ ad k-nenfu? Kra ad iyi-nfu. Ih, ad k-nenfu si taddart. Taddart ad teḥkem ɣef yiwen, yiwen ur iḥekkem ara ɣef taddart. Leqrar-ik, tuɣal-k-in s abrid. Ulac amkan-ik di taddart-agi, ulac-it. Ad d-nesɣim i wigad yeffɣen iberdan n Ṛebbi. Ur terniḍ Ɛmer Wayi d Ḥmama-nneɣ. Ḥebset Sliman ad terfeɛ yettwen d taddart. Ayagi d ṣṣeḥ, yella. Si zik nettnejmaɛ, nferru timsal akked wuguren. Ma d tamsalt-agi n Sliman akked imeddukkal-is, weḥd-s. Acḥal agi ad tcetki taddart fell-as, ur nexdim kra. Atna dagi inagan. Wellah ay atmaten, mačči d yiwet tikkelt i tt-sɛeddan fell-i. Ameɛna ur ixedmeɣ. A nekk mi qqimeɣ akkagi, ikcem-iyi-d ar tessirt, ittawi awren. Nekkini ṣaḥ taqerɛet n lmay, akka kan i ksiɣ ffreɣ sin, muc yeččuḥ yaya-s. Ṣellit ɣef nnbi a tajmaɛit. Ṣellit ɣef nnbi a tajmaɛit. Ṣellit ɣef nnbi a tajmaɛit. Ussan-agi iɛeddan, iɛedda-d ɣur-i Sliman. Wwten-iyi akked terbaɛt-is. Qrib i d iyi-nɣin. Yerna kksen-iyi tixsi. Mačči d tikkelt tamenzut i yeḍra wannect-agi. Tura a tarwa, ma mazal lḥerma, ma mazal nnif, ah nemɛawanet. Ma yella nezmer, yella kra nexdem, Allah ibarek. Ma yella ur nezmir ara, ṭaɛ Rebbi, tabeɛ nuɣ tannumi. Salam ɛlikum a taddart. Tura iceggeɛ-iyi-d Sliman, ad awen-d-iniɣ ayen i d-yenna, ameɛna ur tzeɛfem ara fell-i. Acu i d ak-d-yenna? A wen-iqqar, kenwi d imqerqren n taddart, mačči d imeqqranen. A wen-iqqar, lemmer ad ẓreɣ ad tennejmaɛem fell-i, ad ken-kkseɣ si ddunit. Wellah ad d-nekkes ɣer-sen. Tɛeddan ɣef baba, ttekksen-as lmal, akka i tḍerru d win ur nesɛi irgazen deg uxxam. Muqel, ad awen-ǧǧeɣ abernus deg ubeckiḍ, ṣubb ɣer ṛṛeḥma. S anda ara truḥeḍ tura? Ṣubb ɣer ṛṛeḥma. Amar ad n-afeɣ baba deg wass icban ass-agi i d-ittsewwiq. Ar deqqal ad ken-afeɣ ɣer Dda Belqader. Yerbeḥ, yerbeḥ, ulac deg-s ugur. Muɣel ma yella kra ad aɣ-d-teqḍu. Ad awen-d-awiɣ. Ɛasset. Acu-t umrar-agi, ay atmaten? Ay, zdat ad tɛeddim ddaw umrar-agi. Amek ara nɛeddi ddaw umrar? Eǧǧet-aɣ ad nɛeddi. Aɣet-as awal, ma mulac teẓram amek. Iwumi amrar-agi a Sliman? Tugi ad teǧǧ deg yiḍ. Ččaɣ amrar-nni, ad k-yeḥdu Rebbi. D lmuks, imsebriden. Wi d-iɛeddan ad d-ibzer ciṭ. Teẓriḍ abrid-agi d ayla-nneɣ. D jeddi i t-ifkan i taddart. U ma yella lmuks, nekk ara t-ikksen, mačči d keččini. Abzer, ad ddaw umrar. Rnu akenni. Arwa. Txedmem amrar-agi i wakken ad nɛeddi ddaw-as. D win, yerna ad tbezrem idrimen. Ma tḥercem-aɣ ad nɛeddi, meɛna ɣur-k ad tǧehdeḍ ad k-teffeɣ. Ma tettgallaḍ deg-i, hawa ɛeddit neɣ traqeḍ deg-wen, ay! Lḥut! Acu-t lbaṭel-agi, ay ameddakel? Ulac uɣilif ma tzemreḍ ad iyi-d-tesfehmeḍ acu-t umrar-agi? Acuɣer akka la ttɛeddin ddaw-as? D ayen akka xedmen wigi ara texdem. Ad d-tbezreḍ, ad tɛeddiḍ ddaw umrar. D lmugas. D win? Ayen, d ayla-k ubrid-agi? Ɣef wakken ẓriɣ, lɛerc akk yettalas deg-s. D abrid ɣer ssuq. Ma yella mačči d nnecraḥ i d at-tennecraḥem, teksam iger. Bezzaf! Ad tiniḍ ad tfehmeḍ, ur tessefhem. Aha, bzer-d, tɛeddiḍ ddaw umrar, aya. Aha, fiḥel ɣef wawal. Ulac, ur sɛiɣ ara. Akka ara tuɣaleḍ ihi. Acu ad tettṛaǧuḍ? Ǧǧiɣ ad nɛeddi. Ǧǧiɣ ad nɛeddi. Ǧǧiɣ ad nɛeddi. Ssaɣet-d di rreḥba, iwulem ad ruḥ. Ma rriɣ-ak-n ad yečč rrṣaṣ. D lɛib fell-ak. Ttwaten yergazen s ibeqqayen. Uɣal-d. Acu-t umrar-nni akka, kkset-t. Kkset-t. Xelṣet lmuks ad tɛeddi. 5 frank i yiwen. Neɣ bernet syin. Ulac uɣilif, ad k-xellṣeɣ. Aya yenɣa. Sers, acu i yebɣa ad txedmeḍ? Ila ffɣen sin, tura ifuc-ik, ameɛkaz gar ifassen-ik. Ixdem deg-neɣ ayen ixdem umger di texsayt. Yerẓa-yi-d s wehra. Wamma s ufus, ur cakkeɣ ara di tizmar. Yal yiwen deg-wen ad iwet lkar-is, ha? Ayen akka yexdem, ad t-ixelleṣ. Ewwet! Wellah ar sɣur ad ttwaḍleḥ! Ewwet! Ewwet! D nnuba. Aṭfan. Tewwiḍ ad ten-tenɣeḍ? Tamussni! Ass-agi ad temmteḍ ass-agi! Ass-agi ad temmteḍ! Kkent-as times, ay! Kkent-as! Ya nniɣ-ak acu? Lḥu nṣubb ar ssuq amar ad nemmager lmal. Acu ara nexdem? Ad neqḍu? Ad nwali.